Nou al dan nou premie kestion dozordwi, mersi Segner. Nou premie kestion dozordwi, se enn personn ki ti anvway Selvina, enn de bann mesaz ki nou ti pe prese, epi lerla, Selvina ti share oubien li ti fer enn house party, mo pa tro kone, li dir nou sa, dakor? E lerla, li finn gagn enn kikenn ki finn anvway li enn kestion e ki finn dir li, vwala lakestion, mo pa AEGA, setadir li pa dan lakominote kot nou, li demann li, eski lamor li enn trazedi? Ofet, se te zis sa bout la, so premie kestion, eski lamor li enn trazedi? Epi lerla, kan Selvina finn anvway nou kestion la, nou dir li, be, redemann dimoun la kelke zeklersisman e ki mesaz spesifik li finn ekoute pou ki li poz sa kestion la, parski zot kone ena telman reynion ki nou finn fer, me lor ki mesaz ki ti ena sa kestion la, ki li poz lakestion. E lerla, lapersonn, mo rann gras o Segner ki li finn reponn enn bann repons. Setadir, so kestion, li donn repons la limem, li dir, e larepons e la, kan enn personn li mor, nou sinpatize, me kan nou get bien, lamor, se enn lien ant nou e le Kreater. Donk, kouma nou kapav dir ki nou pa fier de sa, sirtou pou sa personn ki desede la? Mo rann gras a Die pou lapersonn ki finn ena enn kestion e ki pandan li ekout laparol di Segner, li finn gagn so repons. Amen. E li finn konpran, mo kapav dir spesifikman ki nou ti pe partaze. E sertennman, mo pou koz zis lor de verse par rapor a sa. Eski lamor li enn trazedi kan nou konn Lesegner? Non, lamor li pa enn trazedi. Mo dir sa personn la ki larepons ki limem, kan nou demann eklersisman, finalman, li avoy nou enn repons. E nou dir Die mersi ki larepons ki li finn done, li vreman an lign. Amen. Alelouya. Alor, li finn dir koumsa ke laparol di Segner montre nou ki kan Lesegner limem, mersi Segner, kan Lesegner limem, eskiz mwa, enn vantilater direkteman. Mersi Segner. Wi, alor nou dir Bondie mersi ki kan laparol di Segner li koz avek nou, li montre nou ki kan Lesegner limem li vini, li finn donn nou lavi. Amen. Zezi inn vinn donn nou lavi. Nou ena lavi, lavi atraver Zezi Kris. Nou pas de lamor a lavi. Amen. Le salaire du péché, le salaire du péché, c'est la mort. Amen. Le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle. Amen. À travers le péché ki nou resevwar laredamsion, nou resevwar osi lavi de Die e lavi sirnatirel. Mintnan, lapot Pol dir bann zafer bien interesan dan 1 Korintien, le sapit 15, le verse 20, 21 e 22. Mersi Segner. Li dir koumsa ki, mersi Segner, li dir, mais maintenant, Christ est ressuscité de mort. Amen. Kifer Zezi inn vink lamor? Parmi tou bann rezon, biensir, ena boukou de rezon. Me enn parmi bann rezon osi, kifer Zezi inn vink lamor, pou ki lamor pena lotorite lor twa, lamor pena lotorite lor mwa. Amen. Pou seki krwar an Zezi, lamor li pa enn lafin. Lamor se enn tranzision. Mo redir, lamor se pa enn lafin. Lamor se enn tranzision. Nou tranzite de sa mond teres pou nou al ver nou lie e nou demer seles e eternel. Amen, alelouya. Lor later li tanporer e laba nou ena enn rezidans, nou apel li lasite seles e nou pou laba avek Lesegner. Amen. E li dir koumsa ki Christ est ressuscité de mort, il est le prémices de ceux qui sont morts. Ki Zezi pe rod dir? Li dir akoz li, li finn resisite de mor, le premie, tou seki mor an Zezi Kris, zot osi, zot ena, zot pou et resisite. Amen. Il est le prémices de tous, de ceux qui sont morts. Se enn esperans merveye ki nou ena, ki akoz Zezi inn resisite, nou osi nou kapav resisite ansam avek Lesegner. Amen. Le verse 21 e le verse 22, li dir nou koumsa, car puisque la mort est venue par un homme, kisannla? Adam, le péché, lamor imenn finn vini, finn tous enn om. Li dir, c'est aussi par un homme qu'est venue la résurrection de mort. Amen, alelouya. Kouma yer nou ti pe reponn lor Adam, nou regard li pa lor Adam, li lor Zezi. Seki nou perdi dan Adam, nou regagn li an Zezi Kris. Amen. Lamor inn kapav vini par Adam, lamor natirel inn kapav vini par Adam parski li konn lebien e lemal, alor li pa kapav viv eternelman. Me mo rann gras a Die ki kan Zezi inn vini, li, ki zafer inn vini avek li? Larezireksion de mor. Amen. Mem si nou mor, alelouya, nou tranzite, nou al ver Lesegner. Alelouya. Se enn gras merveye, se enn lesperans ki nou ena e ki nou dir Zezi mersi pou set esperans. Le verse 22, mersi Segner. Le verse 22, li dir nou, et comme tous meurent en Adam, de même aussi tous revivront en Christ. Amen. Dir, mo pou viv eternelman avek Zezi. Se sa labote avek Lesegner. Alelouya. Ki nou lavi, li pa arete ke sur la terre des hommes, me ki nou lavi, li kontigne an Zezi Kris, dakor? Mem si nou mor natirelman an Adan, me nou reviv an Zezi Kris, nou tranzite, alelouya. E sa ki enn gras, sa ki enn bote dan tou sela. E se pou sela ki mo dir a lapersonn, wi, li dir ki kan enn personn mor, nou sinpatize, wi, parski nou ena enn tristes, dakor, enn kikenn inn separe avek nou, li ti la, nou abitie ar li, ena enn separasion emosionel ki kase, dakor? Me selman, malgre sa tristes tanporer la, nou ena enn lesperans eternel. Amen. Sa ki interesan avek Lesegner, nou ena enn tristes, nou ena enn mankman ki arive kan kikenn li separe avek nou, li pas par le chemin de la mort. Me Labib dir, nou pa pitway nou kouma bann kikenn ki pena lesperans. Nou, nou ena lesperans. Amen. Parski lerla lapersonn li dir dan so repons limem, li dir, me kan nou get bien, lamor, se enn lien ant nou e le Kreater. Sertennman, alelouya. Se le mwayin pou nou kit sa lekor teres la, nou kit sa lanvlop la, nou kit sa latant la, kouma lapot Pol dir, e pou nou al pran sa nouvo lekor la e nou viv eternelman avek nou Kreater. Amen, alelouya. Li parey kouma mo abitie dir sa kan arive ena bann frer, bann ser ki kit later teres e al ver zot papa. Mo abitie dir bann dimoun ki vinn le zour kot lapersonn, nou pe bizin akonpagn li dan so dernie demer, dakor? E so lekor, mo le dir, hein, pa so lespri, pa so lam, dakor? So lekor ki bizin al ver so dernie demer, e kouma Labib dir, lapousier li ete, lapousier li bizin redevenir. Mo abitie dir bann dimoun, be zot kit zot landrwa, zot kit zot lakaz, zot vinn reini kot sa fami la, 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 la. Be si enn dimoun vinn rod zot dan zot landrwa ki zot abite, dan zot lakaz, eski li pou trouv zot laba? Li pa pou trouv zot, parski zot, zot vinn dan enn lot landrwa. Nou, nou pa kom Die, omniprezan, nou prezan partou anmemtan. Non, si mo prezan isi, aster la, parski nou limite par letan, lespas e lamatier. Nou limite, lom, li limite par letan, lespas e lamatier. Nou pa kapav anmemtan mo isi, anmemtan mo dan enn lot plas. Li inposib. Let imin pa kapav. Lerla ki mo ti dir bann dimoun, mo abitie dir bann dimoun ki parey kouma zot deplase, zot vinn dan enn plas, oubien ou'nn al bazar, oubien ou'nn al magazin, oubien ou'nn al promne kot enn fami, be si enn dimoun vinn rod ou dan ou lakaz, li pa pou trouv ou parski ou'nn al dan enn lot landrwa, wi ou non? Be lamor li parey, me bieneme, nou kit later, sa ter la, later dezom, e nou al dan nou site permanan avek Lesegner. Filipien, le sapit 1, le verse 19 a 26, mo deziem verse ki nou pou donn zot, mersi Seigneur. Car je sais que cela tournera à mon salut grâce à vos prières et l'assistance de l'Esprit de Jésus-Christ. Lapot Pol pe donn enn ankourazman, e nou pou lir le verse 20. Mersi Seigneur. E li dir, selon ma ferme attente et mon espérance que je n'aurai honte de rien, mais que maintenant comme toujours, Christ sera glorifié dans mon corps avec une pleine assurance, soit par ma vie, soit par ma mort. Le verset 21, lapot Pol dir, li ena enn lesperans, swa par so lavi, swa par so lamor, li dir Kris pou et glorifie. Amen. Swa nou viv, swa nou mor, Kris pou et glorifie. Laglwar li retourn a nou Segner, car Christ est ma vie et la mort m'est un gain. Alor, lapot Pol, le verse 22, mintnan, lapot Pol trouv lamor kouma enn gin, enn lavantaz. Amen. Li dir, mais s'il est utile pour mon œuvre que je vis dans la chair, je ne saurais dire ce que je dois préférer. Le verset 23, li dir, li santi li, kouma dir, rise de de kote, dakor? Je suis pressé de deux côtés, le verset 23. Li dir, anmemtan, mo ena le dezir pou al avek Lesegner, me anmemtan, mo anvi res avek zot. Li dir, anmemtan, j'ai le désir de m'en aller et d'être avec Christ, qui est beaucoup le meilleur. Li dir, mo al avek Lesegner, li boukou le meyer, dakor? Dan le verse 24, li dir, me selman anmemtan, mo anvi res avek zot. Mais à cause de vous, il est nécessaire que je demeure dans la chair. Alor, lapot Pol mem dir, kouma dir, li ant de swa. Ki li fer? Li anvi ale parski laba li meyer, al avek Lesegner li meyer. Me anmemtan, li dir, mo res dan mo laser pou zot, pou zot kapav benefisie. Alor, lapot Pol ti trouv lamor kom enn gin, li ti ena at pou al zwenn so Kreater. Me selman, biensir, kan ariv to letan, kan to parkour lor later dezom termine, lerla to al ver to Segner. Pa al avan ler, dakor? Pa al avan ler, dakor? Die pa anvi enn personn vinn kot li avan ler. To terminn to parkour lor later dezom, epi lerla to al kot to Segner. Akoz sa ki lapot Pol dir, swa mo viv, swa mo mor, alelouya, Bondie li et glorifie, e kan mo al rankontre mo Segner, li merveye. Amen. Nou lir le verse 25 e le verse 26. Mersi Segner. Il dit, et je suis persuadé, je sais que je demeurerai et que je resterai avec vous tous pour votre avancement et pour votre joie dans la foi. Le verset 26, merci Seigneur. Li dir nou koumsa, afin que pour mon retour auprès de vous, vous ayez en moi un abondant sujet de vous glorifier en Jésus-Christ. Alor, lapot Pol ti ena sa swa, ale, reste, ale, reste. E nou dir Lesegner mersi pou sa repons ki lapersonn limem finn done. Li dir ki lamor, se enn lien ant nou e le Kreater. E donk, kouma nou kapav dir ki nou pa fier de sa? Sertennman, nou tre fier de sa, me bieneme. Amen. Ki enn zour nou pou dan laglwar di Segner, nou pou ansam avek li. Amen. E kan nou pe pas dan le semin de lamor, e kouma li dir, kan nou pas dan lavale de lonbr de lamor, e pou nou, li pa enn tristes, pou nou, li pa, nou kone kot nou pe ale. Nou pe al dan nou site permanan. Amen. E ki Labib dir mintnan? Li dir nou koumsa ki nou pou al revetir de nou lekor spiritiel. Amen. Alelouya. Nou al revetir nou de se kor spiritiel. Kot Labib dir, li inportan e li bizin arive ki sa lekor teres la, nou get dan 1 Korintien le sapit 15, enn dernie verse, 1 Korintien le sapit 15, le verse 53. Mersi Segner. 1 Korintien sapit 15, verse 53, li dir, li inportan ki sa lekor teres koriptib, li revetir li de linkoriptibilite. Car il faut que ce corps corruptible revet li de linkoriptibilite e ke se kor mortel revet de limortalite. Lerla ki le plan akonpli a 100 % dan nou lavi, me bieneme. Alelouya. Ena enn bout dan lapromes de Die ki pa pou akonpli tan ki nou pa kit sa lekor koriptib la e nou pa kit sa lekor mortel la. Amen. E se lerla ki nou kapav dir, le plan de Dieu akonpli a 100 %. Die gagn total viktwar lor nou. Amen. Alelouya. Li gagn total viktwar, so plan akonpli dan so totalite, ki mem lamor pa gagn nou. Alelouya. Lamor pa kapav pran okenn laglwar. Lamor pa gagn nou, parski kan lamor pe vinn tous nou, li pe krwar li pe amenn nou a nou fin, me Bondie nek pran nou, amenn nou kot li, nou gagn lekor inkoriptib e nou gagn lekor imortel. Amen. Kel zwa, me bieneme. Kel gras, kel faver, kel boner ki nou kapav viv sa lexperyans la enn zour avek Lesegner. Amen. Alelouya. E se pou sela ki mo remersie lapersonn pou so repons mem ki li finn done, li dir, kouma nou pa kapav dir ki nou pa kapav dir se enn ki nou fier de sa, sirtou pou lapersonn ki'nn desede. Parski kifer, kan li'nn ariv so moman pou li desede, ki'nn ariv li, li'nn revetir de linkoriptibilite e li'nn revetir de limortalite. E lavolonte de Die inn akonpli a 100 % dan so lavi. Amen. Dan mo lavi, li pa ankor akonpli a 100 %, dan to lavi, li pa ankor akonpli a 100 %. Kan pou ariv nou letan kot nou pou kit later dezom, volonte Bondie akonpli a 100 %. Akoz sa ki nou napa per. Alelouya. Dir, mo pa per. Kan ariv mo ler pou rankontre mo Segner, mo ale avek lazwa. Ki Lesegner li beni zot. Amen. Alelouya. Nou, ki nou viv, kouma lapot Pol dir, ki nou viv, ki nou mor, Bondie so nom glorifie. Amen. Alelouya. Les Bondie resevwar tout laglwar parski li merit tou laklamasion. Mersi Segner.